Heather to Cymru, Southwest Police can help you. A glass. My job yn gwbl wahanol I job yn unrhyw arall yn y byd. Croeso I Abertawe! Dwi'n ffeindio mas bod lot o cyffuriau mewn mlaen yn y tafarn. Yn wynebu un o gyfnodau mwyaf heriol erioed yn hanes heddlu de Cymru. 1-0 de Morrison Pops, ti. Ar cyfan gyda garddeliad a hiwmor. Abertawe. Abertawe. Ieni. Ieni. Fel rhan o gyfres 999, y glas yn dechrau cyn bo hir ar S4C. This is TV gold, isn't it, though?